Kardom karbeng longra dan pansame apor melong tu siakon ali tumang no puthot bang thulo sipinili tum kache than ponji lake meghalaya south west khasi hill along Bangladeshi bang phonang kelut palam se pinil tum che than ponji lalo nom lo meli tum lang dam lo bang te India TV North East along sitame tum thek ponong ji lapen kaprek national news tong asame tum thek ponong ji a news la keli tum lang dam lo bang te tumi diga polo tarik ke barni lasi hadak ben bang pho tum nang kilut jong kali posipu kaya son alang tum kachong tara phan thola son phan kali alang tum long receive kang tang hai hui sido posipu lapen ke lawn chot takali lang la bang phong bong pen inut abang ke police constable lang posipu Bangladesh police constable lang posipu alang tum along pen Hele lapen receive kang tang kang bo bahormu lapen ke lawn chot takali lang Bangladesh atang ka kadukawe alang tum long pon lo posipu lalo alama bang ke kupusan si ke prungdut loma plotang te labang subang photum alang tum dak meghalaya nang dut lo lapen ke south west khasi hill hadak rong dangai parong along selang tum ludam lo posipu labang so ludam pen alang tum pisi choma thaloma plotang te alang litum dak atang na kapir no kang jia phansi bor ilo posipu lasila bang photum alang litum kuman maloma bang te tum media long same thekpon long jang than amen sitame paklang pontang lo amen ko pusan sono maplotang te ni lipor hipon clear po Mubarak Hussein pohlo inura bangke ke cengsi bangke lapen adun cho bangke Mehfuz Rahman lapen Jangir Alom lapen ke Merupur Rahman lapen ke Sem Hussein pusepu la anang bong pela Merupur Rahman po bangke lang like police constable pusepu Bangladesh along police constable pusepu lapen alang tumang lo mupen samini than pon lo rong dangai po adim along salang tum lut pon lo arong along se labang so arong along alang litum elong akulat long damlu pusepu komaloma bong te balsrang marak po balsrang marak pa muni rakula long sidam lo lapen ke labang so akula dahem pu balsrang marak aphan sitame ne ponchek lo alang litum ne ponchek lo kidnap pon delo posipu apen alang tum penangan chinek cholo lo labang so no hudalang tuhan ke pon bom alang labang so bang fuhan ke pon bom hut hala balsrang marak bang sitame kupu ko papen e charteng thuli phola mase chepayok lo lapen hadak penang kat julo nang kat jui penalang men kat se edona hemludam choklo posipu edona hemludam chokla dak sing hap chingkir kling lo pusipu chingkir kling lo labang sobang photum api king hungdun pusipu hungdun lo lapen Hele sitame up lo pusipu pinangan Hele up lo lapen ka hemludun lo hap long se tonding lo hap theng rai desi ahem arlu sitame lang tum lutchok pusipu lutchok lo lapen hadak ahem atum phan lapen ke labang so munit phan sitame pinangan theng chok lo pinangan chennek kang lo pusipu labang so lama phia bang ke rong kaduk kawe tum sitame arjulong lo police atum sitame arjulong lo lapena jok apia bangke action and ponno lasi aphi action ke ana hudan ke kopiloma blotang talang tum ke kat pangcheng lo posipu setame hala dak arong atum rong asor tum ning sidosi chelang selang tum ritalib lo posipu labang sukiri hud alang tum long pon lo lapen ke rong asor tum penak am theng chok lo chennek lo posipu labang so theng chok aphi si police atum phan hodai lo posipu hadak army police atum phan lalo lasi son melang nam lo pongte ningi sile dolo plotang te kyun e thangna rawe labang so Bangladeshi atum kupia ninga matha pendong la dakke wang lo nelang tum Hele la pen kang bo hormu la pen ason chewan lo kupia ke claim je phantong alang tum ke wang lo ni setame nona phia bangke kupiloma pongte hadak arong atum courageous speak ang thin che pathe si alang tum chilang se kom lo la pen nep lo alang tum phere redelo resim kang tang do poi phit setame alang tum nep check lo lapen ke theng chok lo pe daban ke li tum news long pon je inura bangke apran nam elo pusipu arenge supena chok arenge supena theng chok lo pusipu labang supena jok apran mangge dam elo inura bangke pusipu setame phala tum dolang bang pia tum lalo lasia lama bangke ili tum dakelang dam nang je bangke lalo Bangladeshi atum non nang ki lut pangcheng bom lo athepi por ma lo tang te Pakistan apen Bangladesh atum lang tum non cheme pik khangyang lo cheme pik lo posele tum dak anti India ason amung hedi India phan kepa phuk dak ya bidia bang kenon ke claim bom po alang to resim kang tang ason chewan po border nang par po lapen ke arlu along ko pipine claim po kenam tang ani pense tameli tum arju ponlong ji ra sonam raghuan si alam wakya sa hose tameli tum arju ponlong ji je Bangladeshi pen penang an miscreant atum gunda tum nang lut pak piti polam sitame so sitame klang lapen non ke approve sitame long lok lo approve ke la non nep tan hello ke bang pho ilugum thek ponong lo non sitame alang tum ke wang sitame ason ko pipi tong ke claim kang phone sitame claim long le prangsi nep long check lo laken piloma bongte hadak meghalaya rada tum ningi sige do pot alang tum chelang pen nep lo lapen keli tum lang dam lo bongte media long tin sitame alang tum han kachuro non bang ke chimit me pin lo
Meghalaya sor phanon ke choro par pik lo itu mainstream media long ponon na hok sitame labang so news abang ke klang lo lapen ke viral pik hangyang lo lapen ke pinang nara tatum ka choro sitame pangcheng lo lake West Bengal kali pugit putum sitame do lake Mamata Banerjee adim kali pu ladake lang prongpre ladake tribal area apose Bangladeshi nang lut sitame lang prongpre pusipum asilang talang prongpre delo ঠিক la puson tak taxi non ni prang ke bang jilang sitame non ke do bompo a thepi pon ma plotang te non ke anti india element sabang ke alang tum ke pa phuk dak je phan ke claim bompo a the Pakistan men se cheme tang pik lo ke north east ana se alang tum bisi nang target lo la pe north east ana nang ki lut pang cheng lok lo lalo la si ili tum kar bia tum sitame la puson tak taxi ning si do nang ji po bang ning si do lo plotang te kyun es ona we hele command le do sitame li tum fere plot jong se li tum yong se ning si do lo plotang te tum yong si det khai phan ching hon chenam plotang te এই তোমা খায়া ফানয়ং সে কমানি নু থানয়ং সে পা ফলো প্রদাং তে নন hala meghalaya longle non la khasi hila longle alang tu ka chirap pak son nak thaksin tum sami chirap pak lo bang te alang tum ta bang ko ana phan sinang up un pong nang up se hai hello asi non se tami nep long check lo jola pulo la pen ke alara bang ke apran se tami dam nang lo lalo la seli tum arleng atum se tami phere redet pen ning isi ke do bang ke kenang so la puson thak thak la sa thinon ke bang jilangar ni ke le tumalong ason asonang lut bompo Bangladeshi pen Bangladesh pen non si tami Bangladeshi sinang bui chen lo Pakistan atum yong se elom sovetik pu ka pa active lo plotang te li tum phan kenang pa kru hak po la han lo donatum se pinine li chek pen asi than pon chopo